Kaselehlie maing ko, kapinga Koht pwehki sapwellime limpoak me mweidohng kita wadepene ehu rahn kita seiloakkehr sang ni marain kapw en rahnwet, oh pil keimwsekalahr, oh pil kolokolte koapworopwor en mour soutuk pwehki ata pwoson Kaun Sises Krais. Kapingahki Koht mehlel ansou mwahu kiset. Kita wia sounpowehdi, popohl iei ata, pweida iei ata, powehdi iei ata, ni mwaren Kaun Sises Krais. Mwohn ata pahn doula oh wia ata koulin worship de kaudokiong Kauno, ihte me kita en wiewia, kita en kol limen Sises. Aleluia. Kolokoldiong limen Sises. Duwehte dahme e mahsanih, de dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita nan Sohn 15. Kita anahne poadohng ni kahlepen tuhkehu. Sises me wia kahlepen tuhkehu, a komwi oh ngehi me wia rah kan. Nan seiloak wet soahng tohto me kita kin tuhwong, kahpwal, ngeder nan seiloak wet. Ahpw kita anahne poadohng Kaun Sises, loalopwoatohng Kaun Sises, mihmi rehn Kaun Sises, pwe ih kelehpw me kak sewese kita. Aleluia. Kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset me mweidohng kita pwe kita kak pwurehng ehupene, kita kak pwurehng paiaudaudpene, kita kak pwurehng tehk ata mour nan seiloak wet. Kamehlele dahme Koht mahsanihki komwi oh ngehi. We are fearfully and wonderfully made. E mwahu aramas kan en kapinga uhk, e mwahu. Ahpw aramas kan me pahn kapinga uhk rahnwet, iei irail kaute me pahn tear you down tomorrow. Ahpw kita anahne ale kaping sang rehn Koht me loalopwoat, me limpoak. Pwehki ansou koaros me e kin perenda, e kin pwongkitahda nan ehu level, spiritual level. Eri kamehlele me ih me kita kasik kita en kakada nan ehu level en pwoson. Nan ata seiloak rahn koaros mie sapwellimen Koht pilahn ong kita. Kita dehr itarkihte wasa kita mihmi ie. Kita kilangwei nan 2021. Kita tehk nan ata mour, inventory ata mour. Soahng kan me sohte konehng anahne kohsang nan ata mour, pwe kita dehr kakawei nan 2021 oh momourkihte mour me kita momourki nan 2020. Inventory, tehk dahme konehng lekdekla oh dahme konehng en mihmihte. I kamehlele me konehng kita en kakada nan 2021 oh momourki pwoson, pwe pwoson kelehpw me kin kaperen Kauno. Iei anahn nan ata seiloak kita kin kaperenih Kauno. Pwehki soahng kan me kin wiawi nan ata mour, kita kamehlele dahme e mahsanih ihs kita. Pwe I pahn koasoia, we are fighting in the victory. We're not fighting for the victory. Pwehki Krais powehdier. Eri ni ata kin tuhwong kahpwal akan, kita pepein nan peren, pwehki kamehlele me kita pahn wia sounpowehdi pwehki Krais Sises powehdier. Eri kalahngan en Kauno mwohn mehkoaros I men wadohng kita mahs nan ma kita wadekpene iretikitik 4 oh 5 nan Melkahka kan irelaud 8 de nempe 8. Iretikitik 4 oh 5 me mahsanih, dahkot aramas me komw kin ketin kupwukupwure? Aramas mwahl me komw kin ketin apwahpwalih? Komw me ketin kasapwilda, komw me ketin koasoanehdi aramas pwe komwihte me re pahn patpatopah. Komw me ketin kamwarekin irailda lingan oh wahu. Nan ata kohla nan 6. Komw me ketin koasoanehdi pwehn kaunda wiepen lih limomwi koaros. Nan ata tehk ma wasaht. Soahng koaros me kita ese me wiepen lih limen Koht, wasaht kadehde me Koht me ketin koasoanehdi pwe kita en kaunda wiepen lih lime koaros. Eri kita en ese ihs kita rehn Koht. Ieremen ke pil mwahu aramas kan e koasokoasoiong uhk. Ahpw I mean, dahme kita pahn kin kasikasik pwe aramas kan en kin kapinga kita? Ahi kamehlele, Me kita pahn pereperenki oh aramas kaute me kapingei kita, iei irail me pahn kawei kita lakapw pali. Eri ih me kesempwal kita en kak wehwehki dahme Koht mahsanih ihs kita. Pwe sohte lipilipil dahme aramas pahn koasoiahki ihs kita, e sohte pahn wekidala ata mour en kamehlele, pwe kita ese ihs kita rehn Koht. Eri nan wasaht kadehdehiong kita nan iretikitik 4o, dahkot aramas me komw kin ketin kupwukupwure? Aramas mwahl me komw kin ketin apwahpwalih? Ihs me wia soangen ngilen koasoi kaulim duwehte mehkan? Dahkot aramas? Dahkot aramas? I kamehlele me tohnleng kan pil kaulimehla kitail aramas pwehki pein irail kin mihmi limwahn Kauno oh awiawi dahme Koht pahn mahsanihong irail. Pwe tohnleng kan kepikipikda pwe ren papah Koht. A komwi oh ngehi kepikipikda kita en rasehng Koht. Koht ketikihong kita pwung manaman en kaunda wiepen ni limek koaros. Ata nohn kadek. Kita kadek, kita sohpeilakihong tepel soahng koaros me Koht kihong kita. Me lehda kitail aramas e pwupwula. Limpoak en Koht me sikila, me deila pohn ata mour. Pwehki kamehlele, mehlel ma kitail aramas kak pwungkihla rehn Koht sang ni ata pwukoa doadoahk nan mwomwohdiso, de pwerisek en sarawi, de kehlail en meirong, de doadoahk en nan pidek kan, Easter, de sohte lipilipil, soangen pidek kan, soangen doadoahk lapalap kan me kita wia, ma soahng pwukat koaros kita kak mourkihla, a sohte kahrepen Sises en ipwidi nan sounpwong wet. Pwehki ipwidio me seiloak loale, pwehki komwi oh ngehi, me lehda en end up ni lohpwuo. Mwohn eh pahn ale kalokolokpen limpoak en Koht ong komwi oh ngehi, e kapakap nan mwetuwel en Ketsemeni oh mahsanih, Semei, Semei, ma komw kak ketikihwei ie dahl wet, a komw ketikihwei sang. Eri soh, kaidehn nsenei ahpw kupwuromwi. Pein Sises sohla kakohng kekehn en lokolok me sohpeier. Oh pein ih mahsanih, Semei, Semei, ma mie soangen wiepe ieu me aramas kak mourkihla sang kalokolok me I kohkohlahng, de meirong me komw ketin kupwurki pwe I en wiahda, a komw kadauluhlwei sang ie dahl en lokolok wet, ansoun lokolok wet. A pein ih mwahngih oh ih me mahsanihki, Eri soh, kaidehn nsenei ahpw kupwuromwi. Limpoak en Koht ong komwi oh ngehi, kita anahne kesempwalki, kita anahne momourki, kita anahne mweidohng ata mour. Pwehki I pahn koasoia me sohte automatic pweipweidahn dipata koaros ni lohpwuo. Pwehki Pwuhk Sarawio kadehde me eri soh, irail kante me pwoson sapwellimen Koht Iehros Sises Krais, iei irail kelehpw me pahn ahneki mour soutuk. Kita kak mihmi nan pwukoa, title, pwerisek en sarawi, kehlail en program, ahpw kita anahne kilang mehlel Koht menet me kita papah, me pein Pwuhk Sarawio kadehdehiong kita nan Keieun Sohn irelaud 4, iretikitik 7 kohdi, e mahsanih me iei ih limpoak. Kaidehkin ih me tepin limpoak, ahpw iei ih limpoak. Koht iei limpoak. Eri nan seiloak wet soahng tohto me kita kin sohpai, me kita wie kokoulki. Kita wie kokoulki kita en kak kol limen Sises nan seiloak wet, pwe sohte pein ata kehl pwe kita en kak powehdi kahpwal akan me kita kin tuhwong nan ehuehu rahn. Ahpw kita anahne Kaun Sises, ia mwomwe? Mwein ke medewe me kohkohla sarawi mwahu, eri ke lukehiong Kaun Sises. Ahpw pein Sises mahsanih me kihn ritingidi oh ritingada e mihmi rehta. Oh kih wet e mihmi pohn lawata. Kita anahne wehwehki me kita me kaun tehnpas wet. Oh pein ih ketiket likin tehnpas wet me Kaudiahl 3:20 mahsanih, rong, I mier ni omw wenihmwo oh wie letelet. Mehmen me rong ngileiet oh ritingadahng ie, I pahn pedolong reh, iang ih oh pahn iang ie. Sampahn konokonot. Eri I pahn koasoia ma kitail celebrate Krismas nan sounpwong wet, ahpw sohte Krais nan atail mour, it's the waste of time. Kauwehla mwahl atail ansou. Ma kita pil kin alahle kamadipw sarawi ahpw sohte lukehiong Krais atail mour, kita pein kaukauwehla pein kita. Me pein ih mahsanih, kitail en kasawih mahs pein kitail. Tehk atail mour, kitail koaruhsie dipan. Sohte aramas emen mour mwakelekel. Sises kelehpw me kak kamwakelehkitahda. Ni atail kak tehk nan Sohn 2:18-19. Ni ansou me ketlongala nan Serusalem oh ketla ni tehnpas sarawi oh pwakihsang irail kan me wia netinetki kou, sihpw, mworei, soun kawiliali sent, Sises ketlong oh pwakih irail ieisang mwo, oh mahsanih tehnpesen Koht e wia wasahn kapakap. Ma kita pahn lukehiong Krais atail mour, ih me pahn pwakiasang soumwahu, kailok, kakatat, luwak, lingeringer. Kita pahn mihmi nan pwukoa. Kita pahn sawapeseng. Kita anahne Krais a kita mihmi nan pwukoa. Kita anahne Krais kita pahn alahlehiong kita ras sarawi. Aramas tohto mihmi nan pwukoa, ohlahr pwe re sohte wehwehki, pwehki arail medemedewe me re kak mihmi de momourki dahme re mih loale, ahpw alahlehiong irail kahlepen Krais oh ntahn Krais. Ahpw re sohte wehwehki me ih me re ohkilahr. Mihmi nan pwukoa ahpw kolokol kailok. Sohte kak keirda ni limpoak, a iei ih limpoak. Limpoak me kita wie papah. Ahpw uhpene, kailongki lahpo. Pwehki momourki mouren aramas, I poakpoake uhk pwehki ke wia mwahu ong ie. Ahi pahn kalelapak ansou mwahu da, de ansou da me kita wiewia mwahu. Me Krais pwoukila ni lohpwuo, mie pak ehu kita wiewia mwahu? Soh, kita mihmi nan dihp, a Koht kasalehiong kitail limpoak pwet nin duwen e poaronehdo sapwellime iehroso. Komw kak imagine ia uwen atail kesempwal mwohn silangin Koht. Mweidala sapwellime mehtehmen me keieu kesempwalo, pwehki komwi oh ngehi. A pak tohto kitail kin medewe pwe kitail aramas me luwet. Ke dehr wiahkihla laisin, wihsenkihte wiewia dihp. Ahpw kesempwal ong kita pwehki e mahsanih de tohnleng kan koasoia, dahkot aramas? Dahkot aramas me komw kin ketin kupwukupwure? Dahkot aramas me komw kasapwilada pohnangin mehkoaros pwe komwihte me re pahn patopato pah? Koht kelehpw me wasa kadehde me kita pahn mihmi pah. Lel tohnleng kan Koht kihong kita pwe kita en kak ese me mie atail authority, atail pwungin ilakih tohnleng kan. Mwein ke pahn nda, lao mwahu. Ahpw kesempwal. Kaidehkin pwukoa me kita kak ilakihki tohnleng kan. Ahpw ma mie mahsen nan atail mour, Sises iei me mahseno. Pwehki wasa me mahseno mie, iei wasa me tohnleng kau mihmi ie. Kaidehkin mehmen pwukoa tohnleng kau mih mwo. Ke kak pwukoa ahpw sohte Krais nan omw mour. A ih me I koasokoasoia kita kak Krismas, celebrate Krismas. Ahpw ma sohte Krais nan atail mour, it's the waste of time. Kompoakepahi, kita anahne Krais. Kompoakepahi, Koht poakohng komwi. Kompoakepahi, kita anahne wehwehki me Koht ketikihdahr soahng koaros, oh soahng koaros kita pahn alehdi rehn Sises. Eri ong kita e kesempwal, pwehki ma Sises me wia atail Koht, Sises me wia atail leader, e mweidala pein ih, irail kandipih, e sohte mahsanih mehkot. Irail pohr, pakerehiong meseo. Mehn wowoki me re wokihki kahlepen Sises, irail mete nsehu kohsang ni sahlakau. Me kahrehda irail woki pwisik peseng kilio. Pwehki arail kin woki idla mehteikan, irail kin waik sahlako. E sohte kaulimla. Pwehki limpoak en Koht ong komwi oh ngehi. A dahme kahrehda kita pahn nda me kita poakohng Koht, ahpw kisin ngihl kohdohte kita pitirekidahr? Eri kita anahne sohpai Kauno oh pereperenki, powehdi, mour soutuk, popohl, pweida. Me kita alehdi, kita sohte alehdi sang ni title, kita sohte alehdi sang ni pelien lamalam, ahpw kita alehdihte mepwukat koaros sang rehn Sises Krais. Aleluia. Kita kohkohsili, ese me kita pil kaun mehkoaros. Kita pil kaun tepel. Tepel me kin wahdo soumwahu kaidehkin Koht. Eri ansou koaros me kita mweidohng Krais atail mour, kita kaun soahng koaros wiepen limen Koht. Ih kelehpw me kita patpatohpah. Eri limpoak en Koht ong komwi oh ngehi, iei kahrepen Sises. Iei kahrepen sounpwong wet me peneinei koaros, wasa koaros, mehn Pohnpei, celebrate sounpwong wet. Ahpw I pahn kapwurehiong, celebrate a ahpw sohte lukehiong Sises nan omw mour, it's the waste of time. Kita sohte men lohdi nan kahpwal, pwe ekei re kin lohdi nan kahpwal. Me nan pwuken Hosea 2, me I sohte sapwungala, 15. Komw nek doaropwe ih. Pein Koht mahsanih, I pahn kalowehdi liho nan sapwtehn. I pahn wiahda kehl pwe e sohte pahn pedoisang loale. Pwehki e koasokoasoia me, wadek e koasoia Hosea, e pwoudo, e wia lien kamwahl. Iei kupwuren Koht Hosea en pwoudkihda liho. Tamataman me e koasokoasoia lih, e koasokoasoia kitail aramas, atail perenki kamwahl, momourki mour me kaidehn kupwuren Koht. A mahsanih, I pahn kelehdi liho nan sapwtehn. Sapwtehn is a hopelessness place. Kelehdi, sohla wasa kak kohla ie. I kahdaneki me kahpwal, ni ansou me kitail pahn kahpwal, lel kahpwal, ihte wasa me aramas, lepwalaud en aramas lohdi ie. Koasoia, I pahn pwurala rehn Kauno, peki mahk, oh peki sawas en Koht wasao. Ih me mahsanih I pahn kalowehdi liho nan sapwtehn. I sohte men lohdi pahn limen Koht pwe pil kin kamedek. Ni ansou me sohla atail koapworopwor, wenien Pohnpei sohte kak kamwahu kitailla. Kohlong nan mwomwen sohte kak kamwahu kitailla. Ni ansou me kitail sohpeilahng Kauno, iei ihte wasa me Koht pwurehng mahsanih, I pahn kapwurehiong uhk omw mwetin wain koaros. Soahng koaros me ahmw I pahn kapwurehiong uhk. Eri sohte mwahusang atail piladahte sohpeidohng Kauno, repent, oh peki mahkki atail mour, oh lukehiong Kaun Sises en ketlong nan atail mour, pwehn wiahla atail Kaun, en wiahla atail Sounkomour. Eri met nohn kompoake, aramas ekei de aramas emen de peneinei ieu me celebrate sounpwong wet, ahpw sohte Sises Krais nan arail mour. Pwehki I men koaros en kak kesempwalki kahrepen rahnwet, me pein Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Aiseia 9:6, noumwail serimen ipwidiong kumwailehr, noumwail pwutakamen kohiong kumwailehr, oh pahn wiahla sounkaweid kupwurokong, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Aleluia. Ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, nan lokaiahn wai de nan atail government, koasoandien aramas me tepel kin wie doadoahngki nan atail mour, mahsanih me pahn kidahng pohn pwopweo. A kitail pahn momour pohn sampah wet, momourki wehin Koht pohn sampah wet, as an ambassador of the kingdom of God. Eri kesempwal, kesempwal ong kita. Pwehki kihio Koht kihong kita, e mihmi pohn lowata me pein ih mahsanih nan Rom 18:9. Dene kita pwungla sang nan ata mohngiong, sang ni ata pwoson, a kita mourla sang ni ata koasoia kadehde me kita wia aramas dipan emen. Kalahngan en Kauno. What is your expectation? Ni omw medemedewe rahntehr depe pwe ken kakadawehng nan 2021, dahme komw kasikasik? Me duwehte I pahn koasoia Luk 5, iretikitik 1 lel 11. Ni ansou me Piter oh iengeh kau kilang rahno dopohng oh kaselel, uhdahn kamehlele re pahn kohla laid, re pahn koledi mwahmw. Ahpw kohla laid nipwong pwon, Piter koasoia se laidehr pwohng ehu pwon. Sohte mwahmw. Ahpw ni ansou me Sises mahsanih, kaieila pwoht en wasa loalomw, kumwail kihdi amwail uhken. Dahme kahrehda e mahsanihki wasa loal? Pwe wasa pedepedohte, Sises mahsanih e pahn wiawi. Ahpw ata mour, kita anahne kohla loal nan mahsen en Koht. Kita anahne spend ata time more in the word of God, pwe kita en kak kilang kapai kan me ngeder wasao. Nan pedeped, de mour pedeped, de ehuong Kauno ni pedeped, ma I pahn koasoia duwehte nan sehdo wasa pedeped, e mengei kiriedda. Kisin kisiniengete, kisin ilok kan wiawihte a kirieddahr. A ni ansou me ke pahn kohla wasa loalo, powe ilok kan sawasawa, ke pahn duhdihla wasa loalo marain. Hallelujah. Kita anahne go more deep in the word of God. Spend that time more in his presence. Pwehki e kesempwal ong kita. Kita dehte celebrate sounpwong et. Pereperenki rahno, rahn en Krismas. Ahpw January, ehu soangen mour tohrohr. A kita sou wiahki Krismas en rahn koaros nan ata mour, nan sounpwong koaros, Krismas. Me wehwehki Christmas. Krais ieias rehta. Rahn koaros en wia rahn en Krismas. Kita en kak sesehrehng aramas akan ipwidien Sises Krais. E dehte pil rahn sarawi en, rahn sarawi nan wihk ehu en rahn ehute, ahpw rahn sarawi en rahn koaros. Pwehki Krais, kaunepen rahno mihmi rehta. Ahi kak kilang me aramas tohto kesempwalki rahno. Hallelujah. Iei ehu me kailongkihda Sises. Pwe Sises mahsanih, I doadoahk rahn koaros pwe I kilang Semeio kin doadoahk rahn koaros, irail kalingeringerki. Pwe Koht kommoaldi ni keisuhn rahn. A Sises mahsanih me Koht kin doadoahk rahn koaros. Mehnia me ke pwungki. Koht kapikada rahno en wia kamwahpata. Kaidehkin kita en wia kamwahpen rahno. Rahno en wia kamwahpata, en wia rahn en kommoal ieu ong kita. Eri e kesempwal ata mour. Kita en kak wehwehki kupwuren Koht me kasapwilkitada pohnangin mehkoaros. Soahng koaros me Koht kihong kita, kita ale kihong tepel. Iei kahrepen Krais eh ipwidi. Pwehki pein ih mwahngih me sohte soangen wiepe ieu me mour wet kak kapwurpwurkihdo rehn Koht. Kahrehda ni eh pahn ketido mahsanih, komw solahr perenki kaudok kan, wiepen kaudok kan. A paliwar ehu me komw kaunopadahng ie. Komw kak patohwan iet ngehi maing. Mwein komw kak mahsanih Koht sohte kupwurki 11. Ahpw e kupwurki dahme Rom 12:1 mahsanih. Komw emen me kin papah Koht, a komw sohte kupwurki 11, pwe Koht sohte anahne 11, ahpw Koht anahne kitail en mweidala paliwaratail pwehn wiahla mehn meirong me momour oh sarawi, oh soangen kaudok me kin kaperen rehn Kauno. A ma komw sohte kak wiahda kak keieu me mengei, I pahn ndawei me ke sohte kak wiahda kak keriau, mweidala paliwaromwen. Eri keieu kitail anahne wiahda kak keieu. Tehk ia wasa ke pahn pwili 11. Pwe ma ke sohte kin wia 11, I pahn ndawei me ke koasokoasoiaiong Koht me ih Koht likamw men. Pwehki inoukihong kitail wahdo 11 nan tehnpas sarawio. I pahn ndawei wadek nan Wiewia 7:48-49. Wasao mahsanih me Koht sohte kin ketiket nan tehnpas me kin wiawihkihda pehn aramas. A komwi oh ngehi me wia tehnpasen Koht, ia wasa komw wie audaudsang ie? Ia wasa me ke mwengemwengehsang ie ni palingehn? Pwehki Koht mahsanih wahla 11 nan tehnpas sarawio. A mahsanih I pahn ritingada wenihmw en nanleng. I pahn kamwerehdiong uhk kapai me imwin nahk sohte kak en audehda. Oh I pahn silehdi sang tepel omw pai. Ia wasa omw mohngiong mihmi ie? Kamehlele me kitail koaros atail mohngiong mihmi rehn atail pwoud kan, neitail seri kan, atail pai kan. Aleluia. Eri ke kahng wia 11, a ke ndaiong tepel doadoahk nan aht mour, a ke ahpw sansarawi, wie kapakap, a ke sohte men peikiong Koht. Aleluia. I men pahr 2021 kitail koaros me kin papah Koht en wia mouren peik. Pilada 11, peikiong dahme Koht mahsanih. Pein Koht mahsanih wahdo nan tehnpas sarawio, a I pahn wia met. Mie kupwuren Koht, sapwellimen Koht pwukoa ong komwi oh ngehi e laudsang ata. A pak tohto kitail kin kilengdiong neitail payday kan de neitail income kan, kitail kilang, kitail wahn tuhkehier pweipwand kan. Koht ih Koht emen me loalopwoat. Koht ih Koht emen me sohte pak ehu e kak meliehla sapwellime mahsen. Koht ih Koht emen me kasikasik ihs me kak peikiong ih. Aleluia. Komw pein rapahki nan Pwuhk Sarawi pwe komwi en wehwehki kupwuren Koht me pid 11. Pwe aramas tohto oiohla, irail kapwkapw pohn soumwahu en suke. Pwehki mwenge kan kitail solahr kak kang kahwen teki, a pwihk wih. Sohte nting nan Pwuhk Sarawi, a sapeik mehlehiong kitail kahpwal pwukat. Eri pilipilo iei sapwellimomwi oh ei tungoal. Ma I en pilada peikiong toahkte kan ahpw sapeikiong Koht, me kapikada mehkoaros lelohng komwi oh ngehi. A toahkte kan sohte kak kamour kitailla. Ni ansou me kitail kin soumwahu kohla ni imwen wini, toahkte kan kin koasoia, ale wini et pwe kak sewese uhk. Sohte pak ehu toahkte kan guarantee me wini kan kak kamwahu kitailla. A kitail kahng peikiong mahsen en Koht, a kitail pilada pwe kitail en peikiong toahkte kan. Kapinga Koht. Eri ong kitail kesempwal me mourki mouren peikiong Kauno. Obedience is better than sacrifice. Obedience is an act of worship. Hallelujah. Peikiong Koht e wiahier kaudok ehu. Ndaiong ie Enok, ah mwomwohdiso towe me depe. Me Pwuhk Sarawi kadehde me sounpar 300 Enok momour oh kin kapkaperen Kauno. A ma ke sehse, kitail uhd doula. Nan ndaiong ie Noah tohn eh mwomwohdiso me depe, ihs me sountie koul. Nan sounpar 120 me Noah pilada pwehn peikiong Koht. Aramas kan kak kokouruhki mwomwen sahliel wiahda sohpen nan nahnao. Noah sohte katapaniki ahpw e pilada en peikiong Koht. A kisin 11 mehkot me tikitik ahpw leplaud en souleng sohte kamehlele. Hallelujah. Kapinga Koht. Kompoakepahi. Ke sohte peikiong mahsen en Koht pwe I pahn nda ke nda me Koht likamw. A ma ke kamehlele me Koht ih Koht emen me loalopwoat, oh Koht ih Koht emen me manaman, oh Koht ih Koht emen me mwahngih koasoandi en kapai kitailda, kaidehn koasoandi en kaweid kitailla, a dahme kahrehda ke pahn apwalihki wia 11? Ia wasa ke mihmi ie? Ihs me audaudehuk, ihs me wia sounpadahk? Ihs me kaukaweidkin uhk kupwuren Kauno? Ihs me kamwakamwakikin uhk mahsen en Koht? Wadohng 11. A Koht ah pwukoa en kapaiada mour. Koht ah pwukoa en silehdi sang doadoahk en imwintihtio pohn omw mour. Hallelujah. Obedience is better than sacrifice. Peik iei kien momour. Aramas kesempwalkihla pwukoa, ahpw sohte men peikiong Koht. Pein Koht mahsanih nan Keieun Samuel 2:30, dahme e koasoandi en mahsen en duwen e koasoanehdi me irail kadaudoken Lipai kan de kadaudoken Aaron kan iei irail me pahn papah ih, e mahsanih met solahr pahn wiawi. I pahn waunekihte irail kan me wauneki ie. Ihs me wauneki Koht? Ke wauneki Koht kaidehkin kihsang omw lisaropen pwe ansoun sarawi de ansoun kapakap. Wauneki Koht, peikiong sapwellime mahsen. Komw pilada pwe komwi en wauneki Koht nan 2021? Kapinga Koht. Hallelujah. Komw pilada pwe ken peikiong Koht, momourki mouren peik pohn sampah wet? Kupwuren Koht en pweida nan atail mour pohn sampah duwehte me kin wiawi nanleng. Hallelujah. Koht sohte pahn kotehla pein sapwellime mahsen. Ia uwen me kitail ese, iei uwen me pahn ketikihong kitail. Kalahngan en Kauno. Pwehki e kesempwal ong kitail, kitail en kak momourki. Ma komwi emen me iang kamehlele Koht, a komw tepda wia 11. Pwehki inou kan me inoukihdi. Ieite wasao me mahsanih song ie. Song ie. Pwe I pahn kasalehiong uhk uwen ei manaman. Dene ke pahn wahdo 11, pahn ritingada wenihmw en nanleng. Wenihmw en kapai. Hallelujah. Mwein ke pahn kasik me wenihmwo ritpeseng, ke pahn kilang mwein kidelepen sent pahn mweredi, I pahn ndahwei soh. Ni ansou me kitail peik, wenihmw en nanleng ritpeseng, kitail kasik wisdom, knowledge and understanding. Ngehnen Koht pahn mwoalih kitail di. Me kahrehda kitail pahn wiewia doadoahk en Koht oh aramas pahn pwuriamwei oh wadohng kitail kapai kan me kitail pahn wie sinsirehki. Koht pahn doadoahngki aramas kan pwehn wadohng kitail dahme kitail anahne. A ih me kitail anahne wenihmw en nanleng ritpeseng pwe Koht en mahsanih, kowe me nei pwutak, nei lih, nei serepein kompoake. Nin duwen ni ansou me Sises peikiong, Sises ih Sohn Pepdais peikiong Koht. Pwehki Sohn koasoia, uhdahn ngehi me pahn pepdais rehmw. A Sises mahsanih, soh, kitail anahne mahs peikiong dahme kupwuren Sahmo. Ni ansou me Sises pepdaisla, Pwuhk Sarawi kadehde me nanleng ritpeseng oh Ngehn Sarawi ketihdo. A ngihlo pwakihdo oh mahsanih me iei komwi, de iei kowe me nei pwutak kompoake. Hallelujah. A I men kitail en wia mouren lih nan Mark depemwo 5. Ni ansou me liho mihmi nan soumwahu en mehnwar mwowi, de soumwahu en lih, sounpar 12 raparapahki komour sawas sang rehn toahkte kan, sounweni kan. Ahpw ni ansou me e rongada Kaun Sises, e pilada en aluhla, e pilada en mwekidki ah pwosono. Mendahte ma e wehwehki kosonnedo, pwe kosonnedo koasoia me sohte soangen liho me ahneki soangen soumwahu kak kohla nan pokon. Pwe ma pahn mwohndi pohn sehre uhdo ah sang aramas men mwohndi powe, aramaso pil saminlahr. Re sohte kak iang kaudok. A liho mendahkihla kosonnedo, ahpw anahne kalahngano en doahke. Ahpw ni ansou me e keitikitikla nan pokono, medewe sounpar 12, sohte ange. Ahpw e ngihtehte nan koaitin aramaso oh doahke pwungpenen Sises eh likowo. Ni ansou me Sises kalelapak sili ihs me doahkehu, a liho pein pwarada, rerrerki eh masak oh kadehdehiong Sises dahme e wiahu. A Sises mahsanih, nei serepein. Hallelujah. Kitail anahne pilada peikiong Kauno. Pwoson iei me pahn likwerih kitail, nei serepein de nei pwutak. Good and faithful servant. Hallelujah. Kitail en momourki mouren peik, momourki mouren idawehn Kauno nan mehkoaros. Eri, kalahngan en Kauno pwehki sapwellime mahsen me mweidohng kitail pwe kitail en kak paiaudaudkipene. Pwehki I men share pwe ke dehr ndaiong ie me kamehlele Koht. Ke dehr mihmi nan pwukoa, ahpw pahn nda ni omw sapeikiong mahsen en Koht, komw sohte kamehlele Koht. Kitail pene kapakap. Siohwa Koht, se kapinga mwaromwi Maing Sahm. Kapingahkiong komwi Lord, mehlel sapwellime mahsen Maing Sahm, me kaunopada ehuehu mohngiong mwohn aht pahn kakawehng nan 2021. Sen momourki mouren kamehlele. Sen pilada peikiong komwi Maing Koht Lapalap. Nin duwen omw mahsanih me komw kelehpw me mwahngih koasoandi kan ong emenemen kiht, koasoandi en kapeikitala, kaidehn koasoandi en kawehkitala. I pwukadahng komwi Lord Sises koaros me tune in nan pere wet. Lord, sang wasa kan sohte lipilipil, komw ketin mwahngih. Nin limomwi sohte mwotomwot, komw kak engala wasa koaros ansou tehkis, oh ih kapakap Siohwa Koht Lapalap. Sen dehte wia aramas en pouse sapwellime mahsen ahpw sapeik. Lord, ahpw sen wia aramas en peikiong komwi duwehte Noah, duwehte Enok, me kaperen komwi pwehki peik. Kapinga mwaromwi Siohwa Koht. Ansou mwahu kiset I kapingahkiong komwi Lord, pwukada mwaren Samwi Iehros Sises, oh kapikapinga mwaromwi me momour, me limpoak, me kapai. Kalahngan en komwi. Ansou mwahu kiset Siohwa Koht Lapalap, wasa kan sohte lipilipil wasa me mehn Pohnpei mie. Nipwong ekei wasa, ekei wasa ahpwtehn ni soutik, ekei wasa mwurin sawas. Ahpw iei kapakap Lord, wasa koaros me mehn Pohnpei mihmi ie. Lord, the power of your love, Father God, and touch every heart. Pwe sen momour pohn sampah wet oh momourki audepen wehin Koht. Pilada peik, pilada idawehn komwi nan aht mour. Kapaiada kiht koaros sang met pil pahn kohla. I patehng emenemen kiht kihong komwi aht kaping, kihong komwi aht kasapahl kalahngan. Ni mwaromwi aht Kaun kalahngan ieias me limpoak, oh Jesus. We bless you, we thank you. We give you all the praise and all the honor and all the glories. In the name of Jesus Christ we pray. Amen, amen, amen.